Fáilte, chuig Ollscoil na hÉireann, Gaillimh. Ná tá bhain tú luachta thiar, dá Ollscoil, chuidse. Ba champas, áit mian ag obair go dtíon agus ag baint soltas an saol, áit tú ag báistí sa stair agus mar chuid sa champas ag oibre tar todhchaí in mónaithe, i gCeartlár, chathair na Gaillimh. Dá Fáilte, áit mian tú ag smaoine agus ag ceiste, áit tú gortar an óolaíoch an cinn agus ag leagtar amach cosbóir. Áit bhfuil áisiún na taighde an scó agus chomh fortaíochtaí láidir le thurnán na tionscailíochta. De shíol mar mhaith léinn. Áit mian tú gáirí a chraí agus mian tú ag traenáil go dtíon. Áit mian tú neart spraoi agus cairt a suí. Céad sa deich chumann, chuige club agus áisiún na spórta an chéad scó. Tacaíocht. Áit tú gáid ar teacht in dhiarranacht. Áit bhfuil lámh chunt ar fáil chun cabhar leat do bhealach a dhéanamh. Áit bhfuil forbairt gaidir mé. Tacaíocht mí chumais, córa airgeadais agus tacaíocht ruachtain ar fáil. Docha d'éadachais. Áit mian tú ag fólam le bís, é scrúdú féidirchtaí gan teoir. Áit mian tú gaisce, i téad is a tóir na rudaí a spéisteach, agus bhain tú luacht saor ar do ghuidéachtaí. An áit a dtagann tú nimhe. A níos mó na 7 cuairse ar fáil chéimeann seo, agus sin ag spreagann na haigne le 165 bliain. Seo é dá todhchaí. Seo é Ollscoil na hÉireann, Gaillimh.